Numbers bung 12. Miriam gawt in a om. Huan Miriam leh Aron in Mosi in Kus numei zi a a neih ziak in a gensia ua, Kus numei bel a nei ngei hi. Amau Mosi kiang kia ah, Hiai Toupan thu a gen tuam, ei kiangah leng a gen sam kei ahia, a chi uh. Toupan huai a na za hi. Mosi bel leitung a mihing tengteng sangin a mi gi mahmah hi. Thakhat in Toupan Mosi, Aron leh Miriam kiangah, Na thum un hongpai suk unla, kihoupihna biakbuk ah hongpai un, a chi hi. Huchiin a thum un a va hoh uhi. Toupan meipi ding ah a hongpai suk a, puanin kongkhak ah a hong ding a, Aron leh Miriam a sam a, a nih un a hongpai suk uhi. Aman, Ka thu ngaikhia un, na lak ua zawlnei na om uleh, amah kiangah kei Toupa kilakna in ka kihilh dia, manglam in ka houpih ding. Ka sikha Mosi bel huchibang ahi kei, ka inko tengteng ah a muanhuai hi. Amah toh paukam in thuguk omlou in teltakin ka kihou ding ua, Toupa mel leng a mu ding. Huaiziakin ka sikha Mosi bangchidan a gense ngam na hi ua, a chi hi. Huchiin Toupa a tung uah a heh mahmah a, a pai nawnta hi. Puanin tungah meipi a kikhim ta hi. Ngaiin, Miriam vuk banga ngou in a hong phak ta a, Aron in Miriam a en a, ngaiin, phak a na hita maimah hi. Huchiin Aron in Mosi kiangah, Ka toupa aw, ka tung uah khelhna a na, khelhna nga mahmah ken, haihuai takin ka na hihta ua, ka na khialta uhi. A nu sul apan sisa phial mahmah a a hong pawt bangin amah omsak ken, a chi hi. Huchiin Mosi in, Pathian aw, damsak nawn dih ve, a chiin Toupa a gingen hi. Toupan Mosi kiangah, A pan a mai chilsiat hilhial taleh ni sagih a zakta kei ding maw? Giahphual ah ni sagih kibu henla, huai khit chiangin pilut nawn hi hen, a chi hi. Huchiin giahphual pua ah ni sagih sung Miriam khumtuamin a om hi. Miriam a pilut nawn ma un mipite a kisuan kei uhi. Huai khitin mipite Hazeroth apan a pawt ua, Paran gamdai ah giahphual a sat uhi.